Jotona lamsogo han hetesa tinini ani ketal blogo khakhle nuru jotona kam kereng tongbai na hane ang kangke tabuno dipon mai tisai pai satongwa asuk tongbo kesanggo hanai tai bekhanai bo suja kula abagi satongwa asuk ma tongkata nogoto ang saisung no manai bo college thangka angke anlogi bo bini sambo thangka angke babu bo thangka bin duty bo ama hangka angke tini Christmas mela last ya diba angke borok dukan romani tini last angke aboni borok mani rok jugana thangka ta borok kaisa nogo ago jamung rok sajane mani rok awang bangi rok sramna thangka ta bo Ani ya kok kan. Hot ni mo song tonggo ni mo musumon ka wahan song tonggo karina sini sini siwo dia mo song pai khangke mai song nai dite musa ta moi borok song sanai ni wan suto am sitam ka moi pisa ke kham thangka mani shui dongsin mami rok songi bebeka songi pai tabung ke rum pai ka belai ke sang ka ni reservation ko hapna bagai moi hingga ke wahan song ka ke tai mungsa hain ulo sana promotion dengi sana han tongo mai ge do song lia mai ge di poro song mani tongo an login gang ke bo hanke thasingono sok pai bini staff ni bin darani phukal bari thangnai tongo ayang town no agartala no hanke yang ning hanke borok kani thangnai ge thangga ge tai sabno utrangna tongponi sauta hanke lama hasal ma rohna musung yang tomata hanke thanani ni saung ba thangdi ni botabu thangka hanke seng no ga haboi bini মানে রি রক চেঞ্জ কে থাংনাই তা বয়াং নি দেবা লাউ মি তাকো খা নাই ওলা কি পারে কেমন না ফের পাই দে ha tini akhna ni dokata ba ang soi man ja khai rong tong pha nai bin para biang ba mandai biang saite bata tei saplai kainai rok sok paijak si nogo o tamse kamu solar bai khai ta amke solar bai khai current kari phano tei khogi manu ta ba nagar bone machine rok si hain toma machine khamro nagai torbai mani amke ta mukha damara da hai ta mawa ya si hai jak pipe torbai mani mahai shor roge o south film rogo nukma haising siu naik rong na tei gundar nukman takpan samung paile khumborok ni yang ka horni barata tam to kam ske kesang jak bai kha leng jak bai kha di porong khang ke to si nogo no borok no maisar kha 12-13 jona ungo borong ke ta khor ke borok biryani salai kata paye ke gana bo hor musangai ma ton kha kesang jak bai sukmani baba ton kata gana hor musangai ke borok ke sawo horni 2-3 rok tama na hanai miawo kol khulnai rok pura hopung kerenggai si khulai si utam ni kangke borok phungni 9ta ni phaimani ke toy se phung ai phungni 8ta 7ta rok thang si unogo tam ni kangke amske pathor manja khapu pathor ni bagi borok kostong jak suka te ler khata borok 5-10 minit por pathor manja ke sipla kangke hain ta se pathor manja gung kangke ba tingai pura hopung kerenggai khos khairung mai sing subong namske kesang jak bai kha bura rok baksa tongo gya tinge bono pura hopong kerenggai sama khanaka kesang jak bai suka khairung mai sing suborong na moji chini borong thung buni borok thung borok bule khairung mai ngta phantok bariu phaimani phantok bo thaila tong nei khagi berma buti songi janan hine aine mane ko othaisa omo kora khostai bo torna tong khomai phantok thogu norom othaisa nongke ba tai kre ke ba khakliya ta miawa awang ba thai paibu manta amke chajagya khungke tabu saina kana ke anta lepsana ka amu songma jagani ke aphon sang ke wahan songma jagani ke phone nei da busena ka bu pham asma
Pula no je ano chajagi support khlainai rongno belai kheno hambe maruo omong gangke je chajakya je comment hamye rongna rongno sangtini sana musungo norok ani video no chajakya naithok je ke tanaidi ang to norok no naidi ni request kele oro buini video na nai habe amske comment sitra re norok wan sumung sitran bagino nongni kok thairok bo bukhuro go kok thai sitra kok na ne ang wan sugo chawin nangai kam kri dano ani chawin bo kam tongo nangai bo kam tongo ani kabang man kam tongo nin se chawin nangai kam kri na bagino buini video na nai habe comment hamya re ronin asek tamse problem jakhaba ni bokhro ko daro jojak ma haima tongjak tanai di nang sa jeng ke video nono tangnai di ni sayale tini ke jeng noko thangpai lasinai sari ko an logi body film phai sari ko thangla sinai ta tamni ga ke tini to Saturday diba ke khana Sunday khana phongo hangkan ke no babu thangpai nai abagi sing tini sari ko no noko ma thang sinai ta ge tini thangka ke te projani sopai lang no sai meya susto sopai na hain white rok samona kan ke sing sopai nai te omai ge tin sai tin to ke thujana ja ke te phai maya tamni ga ke te noko borok keri abagi te kutur me tu thokya ta noko borok kerin ba ke